dysgu ffordd y mywyd. A falle y peth fwyaf rhaid fi wneud oedd penderfynu y bethau wrth yn unan. Felly, falle rhywbeth mawr yn digwydd yn y fywyd i, felly roi galw'r i dad y bethau. O'n i'n mwyn dweud y pwysau na, ond fam mi, a lydd i fecso. So, felly, gyd y penderfyniadau fi wedi'i wneud trwy'n fywyd i, fi wedi'i wneud wrth yn unan ni. A na bydd dyfais i lan wedi o'r cyflym. Ond ti'n mae'n siŵr yn meddwl bod y cyfnod yna wedi siapio dy bersonoliaeth di ag efallai rhoi dy draif na i fynd ymlaen i gyflawni i benesti? Ond yn enwedig, dod o'r pentre o Trimsaran, a pawb yn gwybod beth oedd yn digwydd yn y teulu. A pawb yn, ti'n bod, moyn cymryd rhan o'r fywyd i. A ti'n bod, ond wedi, ie, yeah, clwb rygbi Trimsaran wedi siapio yn fywyd i ar y dechrau. A ond wedi edrych ar y nôl i tyfa bach hefyd. A wedyn ar ôl fi fynd, ti'n bod i gasell neu, a wedyn mlaen o fyna, a nhw'n parchu, ti'n bod, a crwt o Trimsaran o'n i, a ni beth yw'n enghofio na fi, agos mae lot o barch dy fi am y pentre. Be sy'n y dŵr yn yr ardal yna? Dwi'n siŵr bod chdi ddatab y cwestiwn yma. Lot o weithiau. Be sy'n y dŵr yn yr ardal yna o Gymru sydd wedi creu gymaint o chwaraewyr rygbi, sa ti'n gallu enw nhw gyd, dwi'n siŵr ond bois fel Ray Gravel, Phil Bennett. Mae'n rhyfedd ydi? Ie, yeah, dyfis lad. Es i'r ysgol Gwenraeth, ysgol Romario Gwenraeth. Ond i'n pwysau, gwbl yno ni, ac os oedd Carwyn James, Barry John a Gareth Davies ar y wal. Ar ôl ni, ti'n cael bechgyn fel, mae Ken Owens wedi bod yna, wedyn gyda ti, Jonathan Davies yn dod yna, mae Mike Phillips yn dod yna. So, ar ardal hyn, a na ffam, oedd ddim lot o bethau, sy'n lot o bethau i wneud yn yr ardal, ond am chwaraeon, ti'n mwyn, a fi wedi falle na ffam, hwnnw mwynhau e, clwmyd i nen i roi glwb, mae'r glwb na wedyn yn edrych ar ei hôl nhw. A na fe mae'n digwydd wedyn, a ti'n parchu wedyn, os ti'n mynd lan i'r step nesta, swn nhw'n beth yn anghofio, le dechreuodd e gyd o, ti'n modd?